Nggak sanggup gua dah. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpang Sliwer. Ambil pengirisan cuci sampai. Siapa di luar? Rombongan calon besan baru sampai. Calon besan, Bang. Gua kirain mau demo rame banget. Emang juga. Bang, kalau ambil pengirisan cuci sampai gue mau taruh di tampah. Ah, maksudnya? Emang rombongan besan udah pada sampai dari tadi, Bang, ditunggu-tunggu. Nih, yang saya mau tanya, maksud kedatangan abang-abang ini ada maksud apa? Dia pakai nanya maksud apa? Bang Rian, kemarin kita ada maksud apa ini? Abang mau nyari kontrakan kosong di belakang. Bang, kalau kue bolu taruh di tapak di dinding cuci kaki. Abang tanya saya kesini ada maksud apa? Emang kagak ngeliat saya ngirim pengantin laki? Mana orangnya? Mana orangnya? Iya. Mana ganteng banget kayak gua. Bang, kalau dinding cuci kaki ambil topo buat ngelapin. Ah, maksudnya? Kalau abang lagi ngirim pengantin laki nih, pengantin perempuan yang botol udah disiapin. Mana orangnya? Jai. Itu yang marah. Gua ini. Mana? Nih, ai. Mau lo sama dia? Mau. Ya kalau mau gua. Bang, kalau ambil topo buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Maksudnya? Kalau pengantin perempuan yang botol udah disiapin, minggir rombongan gua pada mau masuk. Ntar dulu. Masih ntar dulu. Nah, ini kampung-kampung pinggir rawa. Ah. Di kampung ini, Bang, agama kita junjung, budaya kita usung. Ah. Jadi kalau abang mau masuk sini ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang, beli kelapa tolong parutin bawa belayar tengah lautan. Syaratnya ini hari sebutin insya Allah dibayar kontan. Iya. Kasih tahu syaratnya. Tahu. Biar dia paham. Bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes pedai enak rasanya. Ah. Kalau rombongan abang mau pada masuk nih, ada penjuru palang dada. Oh, jadi ada palang dadanya. Yang mana orangnya? Yang jelek. Kalau Ah, berjaya. kalau enggak palang dada nih tukang ojek. Ganti. Oh, ganti. Security. Security kayaknya. Oh, ini palang dadanya. Ayo coba gue lihat. Tunjukin, tunjukin kemaluan lu coba. Jangan. Siap. Musik. Musik. Udah cukup. Oh, segitu doang. Betul. Wah, elah. Gua takut lu pada Kalau takut pulang. Bang, pedas-pedas enak rasanya, udah dimasakin sayur kimpulnya. Biar dikata di sini ada palang dadanya. Nih, udah gua bawa tukang pukulnya. Gua pengen lihat. Nih, yang pinggirnya ada sumbing. Nih, kasih lihat dulu tukang pukulnya, gua mau lihat. Nih, gua pengen tahu. Nih. Wede kecil amat. Ayo, Neng, goyangin, Neng. TikTok. Nah, bagaimana? Udah begitu doang. Gua yang perempuan udah ngeliat gua. Baik dah kalau begitu. Bang, polrukam di pinggir kali pasang bubuk pakai galah. Nah, maksudnya? Di sono ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi yang rubuh Wah, katanya. jadi yang rubuh tandanya kalah. Ayo, liatin, Jai. Ayo, gua pengen tahu kemampuan lu. Lu kalau nggak ngomong kagak seru, cuy. Gua pengen lu ngomong. Wow. Gua di sini jangan terteriakan. Anak, saya mau besan mau masuk, Bang. Oh, rombongan besan mau masuk. Iya. Sebelum masuk gua mau tanya dulu. Iya, Bang. Siapa nama pengantin laki-laki? Tanya. Kamu dulu. Rian. Bang Rian, naik aku. Mariam. Lu Mariam mana lu? Bang Rian. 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 Iya. Ngomong Rian. Ngomong Rian, Mariam, Mariam. Rian. Lu mau masuk sini pinggir rawa, Iya. pacarnya. Oh, ada pacarnya. Oh, sebelum lu tua gua dulu. Ayo mak, lawan. Walat lu, walat. Ayo. Lu ngomong sama gua. Lah, Biarin macam-macam. Lu lihat tuh. Ya, gua nggak tahu. Aduh. lihat nih. Begini-begini juga bini juara lu. Jai, kalau mau masuk lawan saya dulu. Lah, oh. Waduh, kira kampung juara. Mana orangnya? Ah, orangnya udah ke belakang. Ayo, lawan. Lawan, Kita ngelawan. ayo, lawan. Wadah. Nah. Lu lawan perempuan aja pakai muter. Ya, gua lu diem aja. Deh, aku mau lawan. Mak, pegangin mak. Yang pegangin. Biar cantik. Lawan. Mari gua pegangin bajunya. Nah, lo kau lihat. Eh, buset. Pegangin mak. Kayaknya gue lemparin Bang, siapa abang punya nama? Nama saya Pijai. Oh, si Pijai. Iya. Jai. Ah, Ah, datang lu jauh dari kapuk ke pinggir rawa. Jangan sembarangan datang lu. Oh, anak kemana tuh? Anak apa, Bang? Oh, nih. Oh, abang. Gua dulu. Oh, iya, abang dulu. Iya. Tenang, Bang. Bang Ian, tenang, Bang Ian. Oh, Mariam lagi, Mariam lagi. Ayo, pukul. Ayo, ayo. Cabut. Banting nyari. Awas. Ayo. Nah, awas terus. Batu mulu. Wah, lu. Bacok. Bacok. Gua mau lihat, Bang. Bacok. Gua mau lihat. Bacok. Lihat. Biarin. Biarin. Gua mau lihat, Bang. Gua korek. Jabe, Jai. Jai. Jai, orang mau begitu nunjukin golok, sundul. Ah, Ngomong ahe, aho, ahe, makan nambah. masih lagi. Ayo, kering. Oh kering, awas. Nyawer deh, nyawer, nyawer. Awas. Tuh. Lawan, gua. Ayo lawan. Eh, Bang Anton nyawer, nyawer. Ayo. Berantem duit diambilin. Ya dah, jadi. Oh. Waduh, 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 waduh. Ayo. Ayo, Ayo, pukul. ayo. Iya. Yeah. Bacok, bacok, bacok. Gua nggak sanggup dah ngeliat beginian dah. Udah, udah. Penyakit timbul. Wik, wik itu tadi. Wik, wik. Ah, siapa lagi? Gua, Bang. Oh, lu. Ya. Satu, dua, ayo, tetap. Lu mau masuk sih? Ya. Lu lawan dulu nih palang dada yaksu. Santai. Patai. Ayo, Awas. ayo. Iya. Ah, Ada apa? Nggak usah pakai golok juga udah rubuh dia. Ayo. sembarangan lu. Udah nih. Udah nih. Ayo. Ya. Satu-satu. Udah mundur. Kasih jalan. Ntar dulu. Satu jatuh, satu lu juga jatuh. Maksud lu masih berkeras. Oh, masih ber. Eh sahabat siapa lu punya nama? Oh, lu jangan tanya nama gua sih. Iya. Ah, nama gua si Lexo kalau mau tahu. Si Lexo. Salah. Kalau di sono Lekso, di sini Gilang. Iya, Bang. Udah lu mundur. Oh, nggak bisa. Bang, mundur jalannya mundur naruh beladi tangan saya. Ya. Lebih baik abang bersama rombongan mundur daripada mati pulang berapa nyawa. Saudara. Ya. Berapa dalam kali Palembang gua berani lepas jangkar. Maksud abang? Berapa lu punya kawan? Nih si Lekso timpalannya. Lekso? Rem, Desi bongkar asli anak dan kaleng kalau beli susu berkaleng-kaleng. Kalau ngomong berkata di depan bongkar jangan suka banyak cempreng baju bakal peleng. Oh, ada jagoan bukannya begitu Bang Dadap. Ini ajar ras kepala. Udah buka jalan. Mana? 1, 2, gua mau lihat ini dulu. Buset. Rawan, Neng, rawan. Gua kalau ngeliat perempuan gemes rasanya. Ayo, rawan. Jangan bikin malu. Bakal beli baju laki-laki jangan semuanya diangkut. Biar kata bang semua laki-laki jangan harap ya bakal tambah. Malu nggak lu? Kita bawa pulang, woi. Woi, kita bawa pulang. Diambil itu, jangan diambil saweran. Bongkol. Hei. Hah? Bangun. Bangun. Bus. Ayo, Neng, lawan, Neng. Jangan mau kalah. Ayo, Neng, jagain. Tubruk, Neng, tubruk. Waduh, tuh. Waduh. Yang osek tuh ada tuh. Awas. Yang osek dah. Ajar. Lawan, Neng. Injak palanya. Oh. Oke. Lu mau aja lagi lu. Iya. Bilang aja berani gendong. Hei bang, pukul gambang irama Melayu sampai terdengar ke rawa belong. Nih kalau abang mau tahu yang disebut si bolong. Si bolong. Si bolong. Bolong. Kalau apa itu untuk berarti sudah memang lurus jalannya. Banyak kaman daripada babu. Pegangin. Ayo lawan. Wah. Injak palanya. Gimana bang? Oh, hai. Teman satu rubuh bang. Yang dari kapuk rubuh. Dia juga udah pulang. Aduh. Main pulang-pulang aja. Lu mau pulang lewat mana? Lawak nih. Kok jagoan. Usah. Orang sampai selayang seloyong sih. Udah buka jalan. Wah, nggak bisa. Tetap lu bertahan. Udah pasti. Biar mati. Oh iya. Biar lu kumpul gak bakalan mundur. Kau nggak bakal gua mundur. Ayo betai. Hei. Biar lu aja malaikat bakal nyabut nyawa lu. Ya. Pegangin. Ayo. Pada ngerokok aja. Emang siapa ngopi? Dada bikin malu. Lawan lu lawan. Tahu yang badannya gede gua pengen tahu. Gua harap pada meleng bareng gua tuncap. Bingung. Badan gede-gede. Puas. Ayo, ayo. Puas. Ya. Sudah gua katakan lu mundur pulang enggak? Oh, mundur. Bang, ngoceh-ngoceh kepala jadi jauh juga ngaruh deh tiga. Kalau abang lo sudah jago, nih. Kasih uang enak. Gua bawa mantu, calon mantu gua. Kenapa dilarang? Sekarang begini, di sini jawara banyak, jangan main masuk-masuk aja. Ntar lu. Mumpung nggak ada RT. Kalau ada RT mah nggak boleh. Lawan RT Udin mana dia? Ngumpet si Aki nih RT nih. Mumpung nggak ada RT. Gua nggak tega bawa orang adon gua. Emang apa? Kasih ngopi gua. Halo. Hei, ya. Di calon bakal besan gua ya. Oh, bukan masalah nggak boleh bang. Pinggir rawa, kampungnya para jawara. Oh. Nggak sembarangan masuk ke kampung rawa. Jadi ada syaratnya. Oh ya. Wes. Ayo. Wes. Atau main bohongan atau beneran? Udah begini aja, lu mau masuk ke dalam. Anak lu gua pulang gimana? Bagaimana? Bang, bagaimana bang? Baiklah bang, kalau emang begitu. Bang, ambil naik kalah. Bang Putra di kelapa ini. Bang, nyerah kalah. Lah pengantin kita nikahin. Dulu. Bang, sebelum pengantin dinikahin ini ada pesan nasihat buat pengantin. Bang, kalau beli kain satin yang warna hitam belah dua simpen dalam peti. Kalau udah jadi pengantin jangan suka pada berantem. Kalau bisa masih hidup semati. Kalau begitu, sekalian deh kita doain biar jadi sakinah, mawadah, warahmah. Bang, main petasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana saya berserta rombongan ada salah, bukan dengan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Ayo bang, kalau emang kayak begitu. Bang, ke pejompongan jalan yang malam bawa kawalan satu pemimpin. Rombongan saya persilakan masuk ke dalam, ahlan wasahlan saya ucapin.